Góðan daginn, velkomin, ráðherra, samstarfsmenn og gestir. Nú komin út viðamikil skýrsla loftslagsbreytingar og áhrif þeirra á Íslandi, svo þriðja í rauðinni. Þetta mikið starf og ég vil byrja á því að þakka Halldóri Björnssyni og þeim sem hafa unnið þetta með honum í stjórn eða vísindahópi og svo náttúrulega öllum þeim sem hafa komið að þessu verki sem eru mjög margir sem ég mun sýna. Ég vil byrja á því að þakka þessum ágæta hópi. Það heilmikið afreksverk að fá svona upptekið fólk til þess að vinna svona krefjandi vinnu og það náttúrulega skýri af hverju þetta hefur tekið lengri tíma heldur en kannski væntingar voru til. En það sýnir í rauninni hvað þetta samfélagi er tilbúið að leggja á sig til þess að nálgast svona vinnu. Og þetta eitt stærsta viðfangsefni okkar að frátöldu náttúrulega því að stoppa útlosun að glíma við aðlögun og áhrifum loftslagsbreytinga. Og auðvitað það löngu byrjað við það og við þekkjum það vel úr okkar eigin ranni að í gegnum rannsóknir á áhrifum loftslagsbreytinga á endurnýjanlega orkugjafa þá hafa orkufyrirtæki hér og þá sérstaklega Landsvirkjun tekið afgerandi skref það hvernig þeir taka sínar ákvarðanir á grundvelli þá framtíðar sínar og þetta ein mesta áskorunin að fá okkar lagalega umhverfi og stofnanaumhverfi til þess að virkilega nýta sér þessar upplýsingar til ákvarðana. Eitt af því sem við vildum sýna hérna í þessu sem mjög athyglisverð könnun frá því í haust að viðhorf almennings gagnvart afleiðingum loftslagsbreytinga það að meirihluti hefur áhyggjur af því en það sem kannski enn athyglisverðara og kemur inn á þessa skýrslu hér það að mjög stór hluti telur að þurfa að rannsaka þessi mál miklu betur. Og auðvitað þannig hjá okkur að það okkar niðurstaða líka hér í þessu samfélagi að við þurfum að beita okkur enn frekar en þessi skýrsla hér gríðarlega gott innlegg í átt að segja á því hvar veikleikar eru og hvar við þurfum að forgangsraða inn í framtíðina í rannsóknum. Og það mjög mikilvægt að þróa aðferðafræðina og það ein áskorun eins og ég nefndi áðan. Gögn loftslagsbreytinga á Íslandi eru almennt ekki mjög áberandi og þau eru mjög breið í stofnanaumgjörð okkar og það virkilega þörf á víðtæku samráði og stefnumótun á þessu sviði. Og það mikilvægt að undanskilja enga geira. Það kann að vera mjög mismunandi áhætta fyrir eins og geira en það mjög mikilvægt að byrja strax á því að huga því hvar áhættan kann að vera og þá í hvaða mæli og í hvaða skala. Þannig að menn geti þá fókusur á það sem skiptir mestu máli. Það þannig að flestar þjóðir okkar nágrannaþjóðir og hafa innleitt landsáætlun aðlögun í sitt regluverk. Þannig að það alveg greinilegt að það í rauninni skref sem þarf að taka hér og byggja þá á reynslu alþjóðasamfélagsins. Við höfum lagt til við ráðuneyti og ráðherra að koma inn á loftslagssetri til þess að sjá þetta samráð sem að þarf að vera mjög víðtækt til þess að fá heildstæða landsáætlun og í rauninni væri eitt af verkefnum að viðhalda þeirri þekkingu sem hér verið að birta og kynna í dag þannig að þessi þekking sé innleidd inn í samfélagið. Nú vegna þess að það mjög í umræðu núna forysta Íslands í Norðurskautsráðinu sem hefst að vori þá myndi slíku vettvangur líka styrkja mjög okkar framlag til þeirra vinnu sem þar fer fram og snýst gríðarlega mikið aðlögun að loftslagsbreytingum, áhættugreiningar og fleira þess háttar. Við auðvitað höfum lykil upplýsingar til dæmis hvað varðar súrnun sjávar, sjávarstöðubreytingar og í rauninni almennt aðferðafræði vegna aðlögunar að loftslagsbreytingum. Skýrslan liggur frammi eins og þegar ég séð og verður aðgengileg á vefnum í framhaldi af þessu fundi en nefndin samanstendur af Halldóri Björnssyni sem formaður. Þetta önnur skýrslan sem hann ritstýrir. Bjarni Sigurðsson
Brynhildur Davíðsdóttir sem ekki hér í dag og Jón Ólafsson, Ólafur S. Ástórsson, Snjólaug Ólafsdóttir hefur verið ritari nefndarinnar, Trausti Baldursson og Trausti Jónsson. Þetta allt einvala lið og auðvitað þetta þær stofnanir sem í rauninni liggja mestir þekkingu þessi áhrif, bæði eins og þau birtast nú en eins kannski til framtíðar. En það eru miklu fleiri, já. Aðeins söguna, þetta er 3. skýrsla sem umhverfisráðuneytið hefur beðið okkur að undirbúa. Svo fyrsta kom 2001 og önnur 2008. Þannig að það var löngu tímabært að fá þessa úttekt núna fram. Og þessi nýja skýrsla bætir miklu við fyrir skýrslur vísindanefndarinnar. Og hér fjallað til dæmis ítarlega súrnun sjávar sem er mjög mikilvægt viðfangsefni. Sjávarstöðubreytingar og það er gríðarlega góður svona, ég var að segja, og vel grundaður kafli það mat sem er miklu flóknar heldur en menn svona hafa almennt haldið. Síðan er almennt áhrif loftslagsbreytinga á náttúruvá, samfélagslega innviði og svo þessar nauðsynlegu aðlögun sem þarf að einhenda sér í. Nú nefndi stóð fyrir 8 málstofum. Þannig að það var virkilega verið að teygja sig út til samfélagsins og skýrslan byggir meðal annars á erindum á þessum málstofum og öðru efni sem þátttakendur létu nefndin í té. Það er gaman að segja að það eru yfir 76 aðilar sem létu nefndin hafa efni eða tóku þátt og 53 sem að fara í ritrýni og þetta sýnir það hvað gengi vel í reyna að virkja þetta samfélag í þetta ágæta verk. Með þessu þá vil ég ljúka mínum orðum, bjóða ráðherra hér upp til þess að taka við skýrslunni en einnig þakka nefndinni fyrir þeirra frábæra starf. Já, komið allir með blessuð og sæl. Ég setja þetta á mig. Svo tæknilegt alltaf hjá ykkur hérna. Verði ég að hafa þetta á skallamyndunni, ég fer alveg með það. Er þetta í lagi svona? Já, komið blessuð og sæl öll sömul. Það er gaman að vera með ykkur hérna í dag. Og takk fyrir þennan doðrand, öll sömul. Ég man eftir því þegar skýrslan kom út 2008. Ég hafði komið heim úr námi 2006 frá Bandaríkjunum og var kippt beint inn í að kenna upp í Háskóla Íslands eins og oft nú þegar fólk kemur að utan. Og meðal annars var mér falið að kenna loftslagsbreytingar og ég get ekki sagt ykkur hvað ég var ánægður þegar 2008 skýrslan kom. Ég vona að það verði einhver upp í háskóla til þess að taka þetta upp og nýta þann mikla fróðleik sem að þarna er, bæði áhrifin á náttúruna og samfélag. Ég ætla ekki að tala mjög lengi hérna í dag, þetta er náttúrulega fyrst og fremst vettvangur fyrir vísindamennin okkar til þess að kynna þessar niðurstöður og sérfræðingana afleiðingar loftslagsbreytingar á náttúru og samfélag hér á Íslandi. Ég ætla eins og aðeins að fá að setja skýrsluna svona í samhengi við áfram stjórnvalda í loftslagsmálum og kannski kasta fram nokkrum hugmyndum mögulega eftirfylgni skýrslunar. Eins og kom fram í máli Árna að þá er skýrslan tekin saman að beiðni umhverfis- og auðlindaráðuneytisins og er hinn 3. sinnar gerðar. Þessi skýrsla og sú sem var gerð á undan henni og kom út árið 2008 eins og áður er sagt hafa verið unnar undir ritstjórn Veðurstofu Íslands. Að skýrslunni hafa þó komið fjölmargir fræðimenn frá stofnunum og háskólum og er vert að þakka þeim öllum kærlega fyrir og geri ég það hér með. Loftslagsbreytingar hafa víðtæka áhrif bæði á náttúru og mannlegt samfélag og skiptir miklu máli að fá yfirsýn yfir sem flesta þætti þegar að því kemur.
Núverandi ríkisstjórn hefur sett markið hátt í loftslagsmálum eins og sést glöggt í stjórnarsáttmálanum. Þar ber hæst aðgerðir til að draga úr losun og auka bindingu kolefnis úr andrúmslofti. Þetta að mínu mati rétt áhersla. Það á að vera í forgangi að reyna að draga sem mest úr hugsanlegum skaða. Það jú megin inntak Parísarsamningsins og Ísland ber skuldbindingar þar eins og önnur ríki heims. Við eigum þó ekki að líta á aðgerðir gegn loftslagsbreytingum fyrst og fremst sem kvöð og útgjaldaauka. Þær fara saman við önnur markmið. Að nýta endurnýjanlega orku í stað innflutts jarðefnaeldsneytis, að draga úr heilsuspillandi mengun, að græða landið og að efla lausnamiðaða nýsköpun svo eitthvað sé nefnt. En því miður það svo að við munum ekki koma í veg fyrir allar skaðleg áhrif loftslagsbreytinga, eins þótt að við stöndum við Parísarsamninginn og jafnvel gott betur. Og þá skiptir máli að vita hvaða breytingar í gangi og hvaða breytingar í vændum. Bæði til þess að efla skilningu okkar á vandanum og til þess að leita leiða til að bregðast við afleiðingunum. Þar vegur samantekt eins og þessi þungt. Góðir gestir, ég vona þessi skýrsla fái þá athygli sem hún á skilið, bæði í fjölmiðlum, skólum, hjá almenningi og hjá okkur ráðamönnum. Ég hyggst kynna hana fyrir ríkisstjórn á þriðjudag, en loftslagsbreytingar eru auðvitað ekki bara viðfangsefni stjórnmálanna, heldur alls samfélagsins. Við þurfum að vita hvað í vændum varðandi hlýnandi loftslag, hörfandi jökla, breytta hafstrauma og súrnun sjávar. Sumt í þróuninni kann að verða okkur Íslendingum hagfellt til skemmri tíma, annað til vanda. Við erum ekki í hópi þjóða sem munu þjást mest af völdum loftslagsbreytinga. Þær munu skaða mest þá sem síst skyldi, fátæk ríki sem að hafa lagt lítið til vandans en eiga erfitt vik að bregðast við þurrkum, ofsaveðri, breyttum ræktunarskilyrðum og hækkandi sjávarborði. Það eru þessi samfélagslegu áhrif. Til lengri tíma verður myndin líklega dekkri. Það verða engir happasælir af stjórnlausum loftslagsbreytingum þó tjóninu verði kannski misskipt. Súrnun sjávar til dæmis raunveruleg og mjög alvarleg ógn við lífríkið í heimsögunum. Við þurfum að efla þær rannsóknir og vöktun og allan skilning okkar á því hvernig þessi, má kannski segja, ósýnilega þróun getur haft áhrif á lífríki á Íslandsmiðum. Þessi skýrsla mikilvæg varða á þeirri leið. Mér segir svo hugur þótt ég hafi ekki séð hana í heild að hún sé ákaflega vel unnin og mikill fengur af henni. Í ráðuneytinu nú unnið að gerð aðgerðaráætlunar til að draga úr útlosun gróðurhúsalofttegunda hérlendis. En við þurfum að fylgja þessari skýrslu sérstaklega eftir og ég vil nefna hér örstutt nokkur skref í þá átt. Í fyrsta lagi þurfum við að efla rannsóknir og vöktun á afleiðingum loftslagsbreytinga. Þurfum að fá samantektir sem þessar oftar en á 10 ára fresti að mínu mati. Ég mun leita leiða innan míns ráðuneytis og í samvinnu við aðra til þess að tryggja svo megi verða. Þannig að við megum efla vísindastarf varðandi loftslagsbreytingar. Þar eru hugmyndir í mótun sem verða ræddar við Veðurstofuna og aðra aðila á næstunni. Í öðru lagi þurfum við að efla þekkingu okkar allra á loftslagsbreytingum. Ég vil nefna þar eitt verkefni sem margir hér þekkja til og snýra því að kynna jökla Íslands sem eins konar lifandi kennslustofu í loftslagsbreytingum. Hingað koma nú yfir 2 milljónir ferðamanna sem langflestir eru unnandi náttúru og vilja sjá hana og fræðast hana leið. Við eigum að grípa þetta tækifæri, segja þeim frá hopandi jöklum og þeim skilaboðum sem í þeim felast. Þetta eitthvað áþreifanlegt. Við eigum ekki síður að efla læsi skólabarna og nemenda og jöklana og landið okkar og það kemur í hlut þeirra meira en okkar að takast á við afleiðingarnar af losun gróðurhúsalofttegunda. Og að síðustu, við þurfum síðan að aðlaga okkur að breytingum. Þar sem að það hægt. Við getum ekki skipulagt hafnir og strandbyggð án þess að taka tillit til hækkandi sjávarborðs. Við þurfum að skoða afleiðingar af bráðnum jökla og breyttu úrkomumynstri á virkjanir, vegi, fráveitukerfi og annað. Við þurfum að skoða hvort eitthvað sé hægt að gera til að draga úr afleiðingum af súrnun hafsins sem því miður virðist þó ekki vera auðvelt. Unnið að loftslagsmálum víða í stjórnkerfinu, líkt og Veðurstofustjóri nefndi hér áðan. Og ég hef ákveðið og mun fela loftslagsráði sem verður sett á laggirnar núna í byrjun júní væntanlega, búin að leita eftir tilnefningum, að koma með tillögur að því hvernig best sé að haga stjórnsýslu þessara mála hérlendis. Og loftslags
setur Veðurstofunnar kemur þar að sjálfsögðu til athugunar, enda mjög áhugaverð hugmynd. Þessi skýrsla verður öflugt veganesti fyrir alla þessa umræðu og fyrir eflt starf varðandi vöktun, fræðslu og aðlögun á loftslagsbreytingum. Ég vil ítreka þakkir mínar til Veðurstofunnar og allra þeirra stofnana og einstaklinga sem lögðu þessari vinnu til. Ég vona að skýrslan hljóti þá athygli sem hún á skilið og hún brýni okkur til góðra verka. Ég vil að lokum segja að við erum byrjuð á loftslagsverkefninu, ef svo má orðið komast, í ráðuneytinu og við þurfum saman að takast á við þessa stóru áskorun sem að hér fyrir framan okkur. Það ekkert annað í boði og ég held líka að þetta verði skemmtileg og gefandi vinna. Því að það má kannski segja, hvað gefur manni meira en að taka þátt í skapandi starfi þar sem að ný framtíð, græn framtíð verður til. Takk ykkur kærlega fyrir alla þessa góðu vinnu. Já, þá þakka ég ráðherra fyrir og við kynnum þá niðurstöður skýrslunnar. Það því miður ekki hægt að fara yfir hann í öllum smáatriðum, það einfaldlega hún á viðmikil til þess en ég reyna að stikla á stóru í gegnum hana og bið þá afsökunar sem að finnst að ég fari ekki nú að velja þeirra eigin efni. Ég ætla ekki að tala mikið hnattræn mál, en ég maður bara rétt að tæpa á hvað þetta kemur af þessi fyrsta mynd sýnir línurit vinstra megin sem mér sér sagt að sé frægasta línurit síðustu aldar. Þetta sem sé aukning CO2 mælt á mánalóa frá upphafi mælinga, 315 þegar við byrjuðum að mæla, 315 einingar þegar við byrjuðum að mæla þetta fyrir 1960 og nú það komið yfir 400 einingar, einingin hluta milljón í þessu samhengi og þetta mælt víða í heiminum og niðurstaðan raunverulega svo sama allstaðar að aukningin 2 einingar á ári og við vitum að þetta vegna bruna jarðefnaeldsneytis. Nú afleiðingar þessa svo þessi hlýnun sem við má sjá hér. Þetta hitarit frá 1880 til okkar tíma og meðalhiti jarðar og þið sjáum mjög vel hversu stíft hefur hlýnað á síðustu áratugum. Hlýnunin nemur núna 0,17 gráðum á áratug sem verulega mikið. Í heildina yfir tímabilið hlýnunin cirka 0,8 gráður á öld. Afleiðingar þess að sjást mjög víða og milliríkjanefnd Sameinuðu þjóðanna sem skammstafið IPCC skrifaði þetta 2 til 3 þykkar skýrslur og niðurstaða þeirra í raun og veru stuttum máli samandregið þessi setning hér, hlýnun jarðar óumdeilanleg og það benda margar athuganir til breytinga frá því fyrir miðbik síðustu aldar sem fordæmalausar þegar litið til síðustu áratuga eða jafnvel árþúsunda. Nú, ég ætlum ekki að tala samt mikið meira þetta, við erum að tala Ísland og á Íslandi höfum við traust hitagögn svona cirka í 2 aldir, eru best frá svona miðbiki 19. aldar, aðeins áreiðanlegri fyrir svona tíma en ef maður skoða þau þá sést að hlýnun í þeim cirka 0,8 gráður á öld sem jú jafn mikið og hnattræn hlýnun en sveiflurnar hér eru verulegar, stundum koma áratugir sem mikið hlýnar, stundum koma áratugir sem lítið hlýnar, þannig hlýnaði mjög mikið hér miðbik aldarinnar, svo kólnaði aftur og við fengum tímabil sem ofta kennt við hafísárin og svo hefur hlýnað mjög mikið á síðustu áratugum segir og hlýnunin á síðustu áratugum 0,47 gráður á áratug sem cirka tæplega þrefalt örara en hraði hnattrænar hlýnunar á sama tíma sem þýðir náttúrulega þessu verður ekki viðhaldið lengi en áhrifin hins vegar mjög auðsæ á náttúrulegt kerfi hér á Íslandi og ég ætla að fara yfir þau núna í meiri smáatriðum. Nú á Veðurstofunni þá höfum við unnið kort eða úttekt á veðurfarsbreytingum síðustu frá 1979 til okkar tíma með því að keyra svokallaða endurgreiningu sem veðurlíkan sem keyrt og aðlagað þeim gögnum sem til staðar og þetta niðurstaðan hér kort sem sýnir mismun 2-15 ára tímabila, sýnir þannig breytingu á ársmeðalhita frá 1985 til 2015 og raðað í kringum það svona
nokkuð línurit sem að raun og veru eiga aðalega sýningur að þetta sé býsna áreiðanleg niðurstaða, því að línuritin eru annars vegar mæliniðurstöður frá veðurstöðum og svo hins vegar teknir út punktar úr líkanu næst veðurstöðinni. Ef að það væri verulega munur þarna á, þá myndi maður vita að það væri ekki mikið að marka punktar sem að lægi utan veðurstöða, en af því að þessu ber mjög vel saman þá höfum við traust á öllu kortinu. Nú eins og þið sjáið þá er hlýnunin mest vestan til og norðvestan til á landi. Ef maður dregur línu svona þvert yfir landi frá Langanesi og Reykjanesi, þá er hlýnunin langmest norðvestan megin við þá línu. Þetta er meira ábendið þegar maður lítur á sumartímann. Á sumartímanum er hlýnunin mun meiri norðvestan til á landinu, norðvestan til, og mjög lítil er nokkur á austasta landinu. Þetta sýnir okkur á eftir mynd af gróðurfarsbreytingum og þá rifjum við þessu upp aftur. Nú, úrkomubreytingar á sama tíma fyrir árið í heild sinni er úrkomubreyting nokkurn veginn yfir allt landið, aukning úrkomu frá 1500 mm á ári yfir í 1600. Yfir sumarið þá verður nú svona bundið meira yfir vesturhluta landsins. En þessar umhverfisbreytingar hafa haft mjög mikil og auðsæ áhrif á náttúrufar. Og það má nefna bæði hop jöklabreytingar á þarfum straumvatna, landrisbreytingar á gróðurfari og lífríkis á landi og í sjó, en það má að mörgu leyti rekja þessar umhverfisbreytingar líka til breytinga í sjónum. Á sama tíma hafa orðið verulega breytingar í hafi bæði á ástandi og á lífríki. Og ég mun fara yfir þetta allt núna á eftir. Þegar maður talar jökla þá er yfirleitt þessi mynd sem maður sýnir. Þetta er mælingar á jöklasporðum frá 1930. Þetta er hlutfall jökla sem eru að hopa, það er rauðlitað, er að ganga fram, það er blálitað og skalinn gengur frá 0 upp í 100. Þannig að þið sjáið að á hlýjendaskeiðinu á miðbiki aldarinnar þá voru flestir jöklar að hopa. Svo þegar kólnaði á þessum tímabili sem ég kalla oft hafísárin, þá fóru jöklar að ganga fram og hlutfall þeirra sem eru að ganga fram að vaxa. Nú leið og hlýnaði þá fór þetta hlutfall að falla og nú er svo komið að nánast allir jöklar eru að hopa. Það eru framan á skýrslunni ykkar er mynd af þessum jökli, þetta er Svínafellsjökull tekið af dönskum landmælingamanni Fridtjof Louf einhvern tímann á tímabilinu 1924. Þetta er Svínafellsjökull, þið sjáið hér jökulinn fremst og Hrafnhildur Ævarsdóttir, starfsmaður Vatnajökulsþjóðgarðs, tók síðan mynd af sama stað 2016 og þið sjáið mjög vel breytinguna sem verður frá því jökullinn og hérna er jökullinn horfinn. Hann er sem sagt búinn að hopa þarna bak við þessar jökulöldur og er miklu þynnri og er að hopa mjög hratt núna. En það eru í tengslu við þetta hafa orðið mjög miklar breytingar á afrennsli. Það er augljósast á Skeiðarársandi en allt afrennsli frá Skeiðará jökli rennur nú í Gígjukvísl og maður fann að velta fyrir mér hvort að Skeiðarár nafnið sé farið að verða eitthvað sem megi endurnýja. En auk þess að hafa jaðarlón við jökla tekið með miklum breytingum í kjölfar þessa og myndin hér sýnir til dæmis hvernig Breiðamerkurjökull stóð mjög nærri sjónum það leyti sem að Eyjólfur Reynivöllin keypti landið Fell svona 1880 keypti hana og núna þá hefur þetta glæsilega lón myndast og þetta er að gerast mjög mikið víðar á landinu, á þessu svæði segja. Nú þegar jöklar tapa massa þá léttist fargið á jarðskorpunni og hún rís. Þetta mynd sem að kemur frá landmælingum mælineti þeirra sem sýnir hækkunina lóðréttarfærslu frá 2004 til 2016 og við hliðina á henni sést nú ekki alltof vel í þessum myndvarpa hér en það er línurit sem að sýna hvernig land hefur breyst við landhæðarbreytingar við ströndina, tekið úr mælaneti Veðurstofunnar sem við sjáum þó við eigum nú hérna mælana og niðurstaðan er raun og veru sú að það er mikið landris inn til landsins beint sem svar við þessari þynningu jökla og svo er auk þess landris við suðausturströndina mjög ákaft á það nær vestur með suðurströndinni af Reykjanesi en þaðan og alveg norðvestur við landið er landsig við ströndina. Yfir miðbik Norðurlands er ástand alltaf flókið og Austurlandi ekki kannski mikið að gerast í þessum málum fyrir en að maður kemur aftur að suðausturhluta landsins. Nú, hafa þetta í huga því að ræðum sjávarstofbreytingar og eftir að landrisbreytingar þær skipta jafn miklu máli til skammtíma litið allavega. Nú, grænkustuðull er eitthvað sem hægt að mæla með gervihöndamyndum en taka einfaldlega ljósmynd og mæla hvað mikið grænt ljós í þeim og þetta hefur verið kortlagt mjög vel. Hér er mynd sem að sýnir að grænkustuðull er að aukast alls staðar á norðurhjara frá Reynolds og fleirum þessi mynd og
á sama tíma maður sér nú ekki mjög vel, þegar ekki stórt breytist ef það er grasið eitthvað slíkt, en maður tekur eins og mjög vel eftir í þegar skógur vex og það er mjög mikið útbreiðsla sjálfsáins birkis og birkikæru sem er aukist 9% á síðustu áratugum og maður getur bústað að sé þetta ef maður er að keyra landið og horfir svona til hliðar, þá getur maður séð sjálfsprottið skóga vaxa mjög víða og sérstaklega á Skeiðarársandi. Nú, ef við skoðum hins vegar, tökum bara Ísland út úr þessu og skoðum það, þá sjáum við að breytingin á Íslandi fellur nokkuð vel saman við þau svæði sem að hlýnuðu. Það er að segja, aukning gróðurs á Íslandi er langt mest á sömu svæðum og hlýnaði, sem er áhugavert því að það er fleiri þættir sem hafa áhrif á gróður en bara hiti, en hann hefur greinilega, maður sér á þessari mynd, hann hefur greinilega mjög mikil áhrif. Nú, önnur áhrif frá lífríki, komutímar farfuglar að breytast og hér sýnt 2 dæmi, það er annars vegar spói og hins vegar jaðrakann. Þessar tölur byrja hér í 100 og upp í 135 sem er sem sagt dagur ársins, þannig að eftir því sem punktarnir neðar þeim fyrir kemur fuglinn í árinu. Tölurnar liggja svo frá 1990 til 2020 og þið sjáum að jaðrakann er alltaf að koma fyrir og fyrir á árinu, menn spóin er að koma nokkuð á sama tíma. Og hvernig skildi það vera? Jaðrakann, hann hefur vetursetu í Evrópu en spóin er í Afríku og greinilega ekki ennþá frétta hlýnuninni sem er orðin hér. Nú, það eru fleiri áhrif í náttúrunni sem að nefna. Ég er að tipla í gegnum það því verður að lesa hreinlega þessa kafla til þess að fá smáatriðin. Bleikja á undir höggasækju víða land og í vötnum, grunnum vötnum eins og Elliðavatni þá er veiðar og urriða, hlutfall urriða sækir mjög á kostnað hlutfalls bleiku í veiðum þar og stangveiði á sjóbleiku, þið getið séð hvernig hún hefur fallið, skráð stangveiði á sjóbleiku hefur fallið í öllum landshlutum á síðustu áratugum. Nú, hvað var hafið? Hér er mynd af hafstraumum kringum landið, blátt er austur-Grænlandsstraumurinn, rautt er Yrmingastraumurinn og það sem við köllum oft Golfstrauminn í svona ófaglegan hátt, þetta er að vísu, þetta er framlenging af honum, Norður-Atlantsstraumnum. Hér í kring er líka merktir punktar sem eru mælanét eða snið Hafrannsóknastofnunar og við skulum skoða breytingar hér í kjarnanum á þessum heitsjó, hvernig hann hefur breyst á síðustu áratugum. Vekja athygli á tveimur punktum, þessum punkti hérna og þessum punkti hérna. Ég ætla að tala súrnun sjávar á þessum tveimur punktum og þá er einmitt kaldi eða svalsjórinn litaður blár og mælingar á þessum punkti litaður rauðar, bara til að aðgreina þær. Og við byrjum á breytingum með ástandi sjávar. Þetta er mynd sem að sýnir hitann í þessum hlýstraum sem er vestan við landið frá 1970 og þau sjáu hvernig hann tekur stökk hér rétt fyrir aldamótin og hefur haldið síðan mjög heitur. Þetta er á sama tíma þá breytir seltan líka sem segir að þetta er ekki bara staðbundin hlýnun, heldur er þetta víðtækari breyting þar að koma inn í sjógerð þarna. Þetta hefur valdið mjög miklum umhverfisbreytingum í hafi og má líklega rekja stofnstærðarbreytingar til dæmis loðnu og sandsílis til þessa og komið makrílstingar. Sandsílisstofninn hefur eins og þau vitið hrunið. Á þessu hlýðartímabili hefur hrygningarstofn þorsks stækkað sem er þó líklega að þakka góðri fiskveiðistjórnun. Það er ekki bara hlýnun en aðstæður kannski hafa verið heppilegar. Nú, sjófuglum hefur fækkað sem er þá líklega tengt sandsílishruninu. Selastofnun hafa látið að sjá á síðustu árum á þessu lýskeiði hafa 34 nýjar tegundir af flækingum sést í lögsögunni. Það eru fallega myndir af þeim í skýrslunni ef þið viljið sjá. Þar af 8 á síðustu árum. Nú varðandi súrnun sjávar, þá voru hér mælingar í bláa punktunum sem er norðaustan við landið í Svalsjónum og í Hlýsjónum og þið sjáið þetta frá því snemma á 9. áratugnum til 2012 og súrnunin, sjórinn er alltaf að vera súrari sem þýðir að þessi lína er að falla, þetta er sýrustigið hér og eftir því sem að lægra gildi fæst þeim súrari er sjórinn. Súrnun sjávar er ekki eina sem hafa áhyggjur af, en hafa áhyggjur af því raun og veru hvaða áhrif það hefur á kalkmenntunarstig í sjónum. En kalkmenntunarstig, ef það lækkar þá hefur það skaðlega áhrif á kalkmyndandi lífríki, svo sem kóralla og þörunga og skelfisk. Af náttúrulegum ástæðum er kalkmenntunarstig lágt á okkar svæði í Norðurhöfum. Við getum séð mynd af því hér kalkmenntunarstig hvernig það er að breytast. Það er af náttúrulegum ástæðum lágt sem getur þýtt það að neikvæð áhrif súrnunar komi fyrr fram á þessu svæði. Og það er nú þegar þekkt dæmi neikvæð áhrif súrnunar á lífríki erlendis frá.
Þá komum við að næstu áratugum. Við skoðum raun og veru fylgjum þar IPCC og skoðum sviðsmyndir sem að IPCC setti fram. Þeir notuðu 4 sviðsmyndir sem að heita mjög flottum nöfnum RCP 8, 5, 6, 4, 5 og 2, 6. Maður hugsa það bara sem hitatölu. 2, 6 kaldara en 4, 5 sem kaldara en 6 sem kaldara en 8, 5. Og síðan keyrt fullt af veðurfarslíkönum til að herma þær breytingar sem verða undir þessum sviðsmyndum og ég sýnum bara hér, það bara sýnt svo kaldasta og svo heitasta. Í tilfelli þeirra heitustu þá hlýnar í heiminum, þetta hnattvæðanhlýnun, hlýnar 4 gráður, í þeirri kaldari hlýnar svona 1 gráðu frá þessari öld, en varðandi Parísarsamkomulagið sem kannski mörgum ykkar umhugað, þá það þannig að til að ná Parísarsamkomulaginu það segir ekkert nákvæmlega losun, það segir eitthvað hvaða hitastig mann hafa og það skotmarkið hitastig frá umbyltingu, þannig að maður getur lesið þessum hvarfa hér og maður gerir það þá sér maður að losun þarf að fylgja einhver staðar þessum þarf að vera helst á milli 4, 5 og 2, 6 til að Parísarsamkomulagið sé uppfyllt. En það eins og segir, það ekki gerðan en að skýra kröfur en maður getur lesið þetta út úr þessu. Og það reyndar þannig að einungis þessi kaldasta, bláa línan, lína sem að fer undir 0 á síðarhluta aldarinnar sem þýðir að á þeim tíma þá eru menn með sviðsmynda sem búið að draga verulega losun og upptaka CO2 orðin það mikil, bindingar orðin það mikil að heildarlosun neikvæð og þetta þá eina sviðsmyndin þar sem að súrnun sjávar snýst við, ég maður ræða það betur á eftir. Þessi hlýnun sem að verður í öllum þessum sviðsmyndum ekki jafndreifð. Myndin hér sýnir raun og veru hlutfallslega hlýnun á hverjum staði sem hafa gildir 1 hlýna í takt við hnattvæðanhlýnun, gildir 2 sem hér á norðurslóðum, það hlýnar meira en hnattrænt. Ég sýni þessa mynd alveg að benda á að Ísland á svæði þar sem að hlýnar minna en hnattrænt, suðvestan við okkur og miklu meira en hnattrænt norðan við okkur, þannig að við erum á milli tveggja svæða og þess að gæti hjá okkur náttúrulega í sýningum mynd fyrir eina af þessum sviðsmyndum, þar sem við bara skoðum hitatöluna fyrir eina af þessum sviðsmyndum, hversu mikið hlýnar á öldinni í einna af þessum sviðsmyndum og þeir sjáu að hlýnunin bundin dálítið mikið við það sem við kallum hafíssvæðið meðfram Austur-Grænlandi, í Austur-Grænlandsstraumnum, það verður hlýnun þar og ef maður skoðar þetta vel þá getur maður séð að það er smá stígull yfir Íslandi, það sé að það hlýnar meira nyrst á landinu en syðst. Takk eftir við erum búin að draga kassa umhverfis Ísland. Þetta er svona samsvarar það bil því sem við kallum landið á miðin eða Íslandsreiturinn og við tókum út sem sagt mikið af loftslagslíkönum fyrir þannig kassa og skoðum hitafarsbreytingar frá 19. öld og síðan spána fyrir fram til 2100 fyrir þennan kassa og allar sviðsmyndir. Og sýnir 2 þeirra hér og það er þessi niðurstaða hérna. Nákvæmari útlýsing á þessari mynd, ég ætla að útskýra á eftir en ef ég erfitt með að fylgja mér, þá er lýsingin hérna aftan á skýrslunni, þannig að þið getið séð það þar. Það sem að raun og veru byrja að skoða gráa svæðið, þetta er sögulegu tími sem við vitum hvað gerðist. Loftslagslíkönin eru þessi grái skuggi sem sýnir dreifingu niðurstaðna ólíkra loftslagslíkana og rauð lína í miðjunni er meðaltal þeirra. Svörtu og bláu ferlarnir hér sem að dansa í kring eru raunveruleg hitaþróun. Og maður spyrir þetta saman að sér mann að líkönna meðaltal eru ekki að herma eftir miðhlýnuninni sem var á miðri öldinni eða kuldakastunni sem verður í tengslum með hafísárin, heldur straujar eða gegnum það. En það stafar að þetta er meðaltal margra líkana sem að hvert hefur sinn innri breytileika og eru í raun og veru ekkert að ná innri breytileika náttúrunnar, þau bregðast bara við þær í ytri þvingum sem stafar af auknum gróðurhúsaáhrifum. Þannig að maður getur raun og veru ekkert búist við því að líkönin ná að herma innri breytileika náttúrunnar en maður getur búist við því að líkönin ná að spanna innri breytileika náttúrunnar. Þannig að líkönin hafi álíka mikinn innri breytileika náttúran sínu sjálf og það er akkurat það sem við gerst hér. Hérna komum við svo yfir í framtíðarsviðsmyndirnar og í þeirri hlýrri, hlýnar 4 gráður á Íslandi til loka aldarinnar, í þeirri kaldari er hlýnunin 1,5 gráða. En aftur takk eftir því að hér er þetta afskaplega svona bein lína og engar sveiflur að ráði, en raunveruleg þróun, alveg sama hvora leiðin eru farið, yrði miklu sveiflukenndari. Og maður getur reynda að séð það með að skoða neðstu punktana neðstu hluta skuggans. Hér er eitthvað líkön sem kólnar rosalega mikið og svo hlýnar þau aftur. Það er þá líklega í tengslum við einhverja breytingar í hafstraumum því að þannig breytingar geta valdið áfram tímabundum kuldaköstum hér sem að síðan jafna sig og þá verður næsta hitakast heitara en það fyrra. Þessi hlýnun mun leiða til áframhaldandi náttúrufarsbreytinga. Maður gerir ráð fyrir meira eða vetur en að sumri
úrkoma mun aukast í heildina eins og hefur verið að gerast, en annað sem gerist að þurrkadögum er líklega að fjölga, sem þýðir þá að ákefð úrkomu, það þegar rignir á hana borð þá rignir meira. Það hlýtur að aukast. Jöklar á Íslandi munu að mestu hverfa, að mestu öldum verður hlýnun veruleg, ef þetta við fylgjum Parísarsamkomulaginu þá bjargaði fyrir höfn. Ég sýni hér mynd af þessu fyrir Langjökul, einn þýðir rúmmál Langjökuls eins og það var í upphafi aldarinnar og síðan fyrir ólíkar sviðsmyndir hversu mikið fellur hann og hann að falla svona niður í kannski 20% starfsemi við lok aldarinnar. Þetta þýðir það að afreynsli frá jöklunum mun aukast menn að hverfa eða falla niður, ná hámarki einhvers staðar eftir miðbik aldarinnar og svo falla eftir það. Þetta náttúrulega háð ákveðnum sviðsmyndum, ef menn losa minna þá gerist þetta hægar. Og en þetta gildir fyrir flesta jökla á Íslandi þó að Langjökull sé tímalaus sá sem að bregst langt-skarpast við. Hlýnunin mun líka leiða til áframhaldandi breytinga á náttúrufari. Skógarmörk geta fært upp fyrir hálendisbrúnina, það verða ný búsvæði fyrir sumar fuglategundir. Þetta mynd frá sem að Björn Traustason á skógræktinni reiknaði og þið sjáið hér núverandi ástand, þetta svæði sem voru að skoða á Sprengisandi. Í núverandi ástand er ekki birkimörkin bara alveg lægst á neðst á svæðinu, en ef hlýnar 1 gráðu þá færast birkimörkin alveg upp á hálendið og raun og veru getur þá birki vaxið hvar sem er á þessu svæði. Og á sama tíma náttúrulega ef svona gerist þegar skógur vext þá myndast ný búsvæði fyrir sumar fuglategundir. Með auknum gróðri og hlýnun koma líka skilyrði fyrir ýmis smádýra land hér og þau eru ekki öll endilega það sem við viljum hafa sem er að geta valdið gróðurtjóni fyrir skaðvaldar. Aftur að súrnun sjávar verður ekki dregið skarpt úr losun mun súrnun sjávar halda áfram og það þarf raun og veru netto upptökun til að stöðva hana eða snúa henni við. Það er útlit fyrir verulega sjávarstöðu hækkun á öldinni og hér er veldig langt mál að rekja en IPCC gerði sviðsmyndir hækkun, að reiknaði hver hækkunin yrði að sínum sviðsmyndum gefnum á öldinni og það allra hæsta var 1 meter. Þetta var 2013, síðan þá hafa komið upplýsingar sem benda til þess að þetta mat sé þó nokkuð mikið og lágt og talan 1 meter er sífellt líklegri en var áður svona eitthvað útgildi. Miklu til stafar það vegna þess að stóru ískvelning, Grænlandsjökull og Suðurskautslandið er að bráðna hraðar en vikust við og reyndar er það þannig með Suðurskautslandið að það er mjög líklegt að óafturkræft hrun íshellanna þar sé hafið sem þýðir einfaldlega að langtíma hækkun sjávarstöðu er óumflýjanleg. Með langtíma hækkun erum að tala nokkrar aldir. Þetta er raun og veru þýðir einfaldlega að það er hækkun upp á tæplega 1 meter eða eitthvað í þeim dúr kann að vera líklegt og það mun sem bara halda áfram öld af öld. Þetta hefur hins vegar heilmikil áhrif á þyngdarsviðið þegar jöklar bráðna og hér er mynd sem á að sýna þessi áhrif hér fyrir sviðsmynd þar sem að sjávarborðshækkun er 60 cm. Það er þessi græna lína hérna á öllum svæðum innan þessara græna línu, það er þessi hitabeltinu, það er sjávarborðshækkun hún meiri en 60 cm en jöklarnir reyna að sjá til þess að sjávarstöðuhækkun utan þess verði minni. Og hreinlega er þannig að næst Grænlandi mun sjávarstöðu líka að falla. Það eru síðan önnur áhrif sem leggjast hér ofan á og þegar maður tekur þau öll saman þá er ekki þannig að sjávarstöður í Ísland falli, heldur verður svona 30–40% af næstrænni hækkun. Hér erum við búin að endurreikna niðurstöður IPCC með betra mati á nákvæmlega hvar bráðnar á Íslandi og það er eins og mjög stór óvissa í þessi prósentutölu fólgin því hversu mikið bráðnar á Suðurskautslandinu á móti hversu mikið bráðnar á Grænlandi. Ef að Grænland bráðnar mjög lítið og Suðurskautslandið mjög mikið þá hækkar þessi prósenta upp í 90%. Ef að Suðurskautslandið myndi hætta bráðna og Grænland bráðna mjög mikið þá myndi lækka. En þetta er verulega óvissa sem komið auk þess sem er náttúrulega innri aðferðafræðilega óvissa í þessum útreikningum. En þetta er allavega þó við erum komin á þann stað þannig geta við erum bollaleggingar það hversu mikið hversu líkleg svæðisbundin breyting á sjávarstöðuhækkun í Ísland og byggt á þessari mynd og svo myndin á landrisinu sem ég sýndi gráðan þá maður búið til kort sem eða töflu sem við gerum hér fyrir landshluta og það gerir landhæðabreytingar svona, hækkun sem hlutfall af sjávarstöðu svona, hnattvæðnabreytingar svona og svo gerir maður sér ólíkar forsendur það muni mikið hækka hnattvæðnabreyting og reikna sér niður í hvað þýðir það í staðbundinni breytingu. Ég ætla ekki að fara yfir þessu töflu, bara að benda á að það eru hlutar landsins, sérstaklega á suðausturhorninu, þar sem að sjávarstöðubreytingar, utanaðkomandi sjávarstöðubreytingar munu ekki
valda staðbundinni sjávarstöðuhækkun. Það verður fall einfaldlega vegna þess að þetta land að rísa mjög hratt. Nú, svo eru önnur svæði þar sem land að síga sem sjávarstaðan mun hækka verulega. Nú, þá komum við að aðlögun og áhrifum þess að það ljóst að það muni hafa verulega áhrif á veitu og orkugeira, samgöngur, atvinnuvegi, þar með talið sjávarútveg, landbúnað og ferðamál. Það þarf að taka tillit til skipulags- og lágsvæðum við skipulag lágsvæðum þarf að taka tillit til sjávarstöðuhækkunar. Aðlögunarþörf hefur ekki verið metin í heildina en sumir geirar standa betur en aðrir. Það orkugeirinn tvímælalaust og geiri sem stendur best í þessu og hefur farið lengst í að reyna að meta þetta. Það þarf að gera landsáætlun aðlögun með mati á aðlögunarþörf og áætlunargreiningu og aðgerðaáætlun þar sem þess gerist þörf. Eitt atriði þessu tengt það að loftslagsbreytingar hafa áhrif á náttúruvá. Og bara að nefna nokkuð dæmi það, flóðahætta eykst vegna úrkomubreytinga og sjávarstöðuhækkunar. Það aukin hætta á skriðuföllum á svæðum þar sem sífreri þiðnar. Þetta eru sérstaklega fjöll sem horfa í norður á norðurhluta landsins. Það eru sífreri hátt uppi. Ef hann þiðnar þá getur jarðvegurinn orðið óstöðugur. Þetta er dæmi hér flóð sem varð og það sem kom niður var sem sagt samlímt klakaurð eða þreraurð. Auk þess eru breytingar í kringum við skriðjökla þar sem þeir hopa. Þar verða er hætta á skriðuföllum. Hafa orðið þannig skriðuföll reyndar á síðustu árum. Nú aukin kvikuframleiðsla vegna þess að jöklar þegar þeir bráðna, það léttir þrýstingi í skorpunu, það eykur framleiðslu á kviku, það getur leitt til síðan fleiri eða stærri eldgosa. Þetta er búið að vera vitað í nokkurn tíma. Það er að skapast hætta síðan náttúrulega á gróðureldum þegar skógur vex og mikilvægt að hafa því í huga að á Íslandi til mjög mikil reynsla að glíma við náttúruvá og í raun og veru engin ástæða til annars en einfaldlega bara taka svona nýja breytingar inn í þær aðferðir. Þannig að þetta í sjálfu sér eitthvað sem við ættum að vera nokkuð vel stödd til að glíma við, eða takast á við. Nú, þá komum við að lokum að ábendingum nefndar. Áhrif loftslagsbreytingar eru þegar umtalsverð, en upplýsingar það eru mjög oft brotakenndar því að öll vöktun ófullnægjandi og það eiginlega alveg sama hvar við tökum niður hvort við talum sjávarstöðubreytingar eða breytingar ástandi sjávar, aukins mælinga á landi eða hvort við lífríki á landið í sjó að þarna þarf að bæta vöktun og hafa hana miklu skipulegri og gera þannig verkum að menn geti verið að fókusa á loftslagsbreytingar og áhrif þeirra frá upphafi. Nú, efnahagsleg áhrif hafa mjög lítið verið rannsakað þegar að gera ráð fyrir bæði beinum og óbeinum áhrifum vegna þeirra. Nú, aðlögun á loftslagsbreytingum verður ekki umflúin og það þarf að vinna formlega aðlögunaráætlun með mati á þörf ásamt tillögum og úrbótum. Og svo það líka huga því að oft getur aðlögun verið hægt að samþætta hana við mótvægisaðgerðir, samdrátt í losun. Nú, þá þessu yfirleiti lokið og við tökum þá við spurningum ef þið hafið. Hvað var af mikrofónum? Gunnar með hann? Já, dó mikrofónin. Ok, þá bara einfallega spyrjum við endurtökum spurninguna fyrir streymið. Já, nú ef það engar spurningar. Já, Einar Simbjörnsson. Ég sérstaklega hreyfina myndi þetta væri á bakliðinu og þetta líkinni sem að en og það ekki gáðið vonbrigði að líkunni ná ekki almennilega lögtíkunni ná ekki að herma almennilega megindrifkraft náttúrulegs breytileika sem AMO-sveitarvaldsins á ákvörðunarvar og í raun og veru að það drægi útfæruleika þessara vegna sviðsninga prófa að nýtast að ná ekki endurspegla þetta betur en ég að setja þetta fram eins og þetta. Já, svara þessu, já. Sko, já, spurningin snerist það hvort að náttúrulegur innri breytileiki, svokölluð AMO-sveifla, sé ekki hemd rétt af líkunum og fyrir vikið sé myndin hér á baki þó nokkuð villandi af því að hún gefur svona ekki alveg rétta mynd af því hvað sé líkandi gerist. Svarið við þessu mörg líkan að ná að herma þennan breytileika. Þau eru bara ekkert sammála hvenær hann gerist. Þannig ef eitt líkan er í uppsveiflu og annað í niðursveiflu þá meðaltalið 0 sko.
og það raun og veru það sem gerist í öllum þessum myndum að þú ert að taka meðaltal yfir breytileika sem þó nokkuð náttúrulegur. Það má þó taka með hér að inn í þessum myndum 30% samdráttur á þessari svokölluðu amok hringrás eða lóðréttu hringrás hafsins. Þannig að það þegar þarna inn í. En hættan náttúrulega að aðrar sveiflur sem að leggist við ofan á það muni valda hér einhverjum skakkaföllum og það alveg hægt að halda því til haga. Það vel hugsanlegt að líkunin sé að vanmeta samdráttinn. En það önnur saga og raun og veru eitthvað sem við getum ekki leyst hér í þessari skýrslu. Úlfar? Það svona, þú séð í íslenskri náttúru ýmsar breytingar sem að svona skýr dæmi kannski og mælingar sem að hvernig hafið þið séð í íslensku náttúrubreytingar og rýma það við það sem þið séð annars staðar svona svipum slóðum, það sé á Norðurlandsslóðum. Vilt þú svara fyrir lífríki eða? Það sko? Það svara fyrir lífríki með bóðspilnum, það að sjást alla eins og Já, maður kannski endur spurningin hér í. Spurningin einfaldlega hvernig þær breytingar sem sjást á Íslandi í náttúrufari, hvernig þær rýma við breytingar sem að verða annars staðar. Það má nefna bara fyrir jökla að breytingar á jöklum á Íslandi mjög í samræmi við það sem gerast annars staðar á norðurhjara. Við erum að sjá sambærilegar breytingar. Varðandi önnur vistkerfi, ég ætla að Trausta Baldursson ræða það fyrir lífríki á landi. Já, eins og Halldór kom inn á áðan í yfirlitinu þá eru þessar breytingar til dæmis á gróðurfari ferskvatns umhverfis allt heimskautin og sama að gerast með jökla og vatnsrennsli og annað. Þetta alls staðar að sama og eins með bleikju og fleiri dýrategundir. Það eru allar, þessar breytingar eru alls umhverfis sem sagt norðurpólinn. Myndur, ráðherra. Já, takk fyrir kærlega þessa kynningu. En það sem hægt fyrir mig að þú nefndir að ákærð útkominu fyrir líka að veikast. Sáu til dæmis í fyrra haust þessi flóð sem eru á Suðurlandi meðal annars. Líklegt að þau flóð séu hluti af þessari auknu ákærð. Fyrsta lagi og síðan þá í öðru lagi útkomu mynstri ef það líklegt að það verði meiri hlýnun að vetri þá að draga eitthvað úr sveiflunum sem að verða á vor og hausti. En hvaða áhrif hefur þetta breyta súrkomumynstur á það? Ég vil þá nefna í samhengi kannski þá komið frá okkur mikilvægir votendis til þess að draga úr sveiflunum til að tempra hraðan og flæði vatns þegar það fellur sem útkoma svona miklu magni. Já, þakka fyrir. Spurningin raun og veru úrkomu ákærð og hvort að hún sé að aukast og hvort að við sjáum merki þess, til dæmis í flóðunum sem urðu í síðasta ári og einnig hvort að votlendi og annað getur temprað þær úrkomubreytingar sem að þær sveiflur sem verði. Varðandi flóðunum síðasta ári. Þá það nokkuð ljóst að það var mjög óvenjulegt ástand á Norður-Atlantshafinu, einfaldlega vegna fellibylja tíma sem var mjög slæmur og sumt af þeim raka sem kom hingað mátti bókstaflega rekja þangað. Trausti Jónsson getur kannski svaraði betur hversu óvenjulega úrkoma þessu tagi var, en þetta var mjög ákafur úrkomukafli og raun og veru það sú staðreynd að maður tengja við fellibylja tímabil og við óttumst að við munum fá fleiri svona tímabil. Það sem að þetta fellibylja fjölgar ekki verið verri, að þá náttúrulega gæti maður búist við einhverju álíka hér. Og ég ætla annars að vísa spurningum það hversu óvenjulegt til Trausta og annarra sem að vilja það geta rætt votlendi. Maður finnst ég nefna það að hér Bjarni Dýrik ekki með okkur en í stað hans Sæmundur rektor Landbúnaðarháskólans. Viltu taka við þessari? Já, ég geti veit það. Þetta afskaplega svona flókið viðfangsefni.
Í fyrsta lagi greinilega samhengi á milli heildarsnjóhulu á landinu og hita. Þannig að með vaxandi hita þá mun meðalsnjóhula minnka. Þó hins vegar að það séu á því afbrigði og áraskipti. Og þetta þýðir það líka að vorflóð og vetrarflóð munu hegða sér kannski öðruvísi í framtíðinni heldur en hafa gert hingað til. Það er undanfarið í skýrslunni og bent á það hvernig það gæti orðið, og það eru merki það að það hafi orðið breytingar á því miðað við fyrri áratugi, og maður sér það líka þegar þeir ennþá lengur aftur í tímann að það virðist sem að ákveð vorflóð af hálendinu hafi verið algengari fyrir kannski 100 árum heldur en þau eru núna. Þannig að þetta er svona öðruvísi munstur. Sömuleiðis má búast við því að jöklaleysingin hegði sér á einhvern hátt öðruvísi heldur en að hún hefur gert. Nú þekki ég ekki aftur á móti hvað svo þessi dúa áhrif votlendis, bergfræðaáhrif votlendis, hversu mikið þau hafa verið áður heldur en að til framleiðslu kom. Ég þekki það ekki og það er ekkert það atriði fjallað í skýrslunni. En eitt af þessum atriðum sem að þyrfti að rannsaka nánar. Aftur á móti með úrkomu atburðina þá er það líka greinilegt og ég held að það sé erfitt kannski að sýna fram á það með mjög áreiðanlegum tryggum hætti. Þá er tilfinningin allavega sú að stórum úrkomu atburðum hafi heldur fjölgað. Það er ekki kannski það að þeir hafi svo mikið stækkað. Við höfum alveg aftur á 19. öld og fyrir þann tíma dæmi mjög stóra og afgerandi úrkomuatburði sem hafa valdið flóðum og vandræðum. En svo er líka annað sem að kemur út dálítið fram í skýrslunni, þó ekki sé mikið að fjalla, að næmi samfélagsins gagnvart breytingum er líka orðin önnur heldur hún var. Og það er þáttur sögurnar sem við eigum dálítið eftir að ná betri tökum á. Og þannig að flóð árið 1930 það hefur önnur áhrif heldur en flóð árið 2030. Og þannig að hverfa þessi flóð innbyrðis, það getur verið svona dálítið bundið. Það er mjög nauðsynlegt að slíkum málum verði sinnt. Vona þetta dugir. Að ræða votlendis-áhrif. Það er stutt. Þú votlendis sem aðlögun, sama votlendis spurði sem aðlögun. Já, takk fyrir góða spurningu, Guðmundur Ingi. Jú, ég held það og ég held að það sé bara gott að hugsa þetta þannig að það eru ótal ástæður fyrir því að endurheimta votlendi, stöðva losun gróðurhúsalofttegunda, endurheimta líffræðilega fjölbreytileika, býta ný búsvæði fyrir fugla, og þetta er mjög góð punktur að ég held að svona endurheimta votlendis, ein rök fyrir því viðbót á svona svæðum er til þess að tempra áhrif flóða sem eru kannski að verða algengari. Ég held að það sé bara mjög gott innlegg í umræðuna. Styrkar ég bæta við. Já, kannski bara aðeins að bæta við að varðandi notkun eða varðandi flóð á votlandi, þá er þetta alltaf vandamál víða í Evrópu þar sem við þekkjum til að það sem og beisla öll stóru fljótin og byggðin er komin nánast ofan í fljótin og við viljum bara hreinlega taka tillit til þess hér að við erum ekki að búa til þau vandamál. Það er þannig sem við verðum að snúa þessu.
Fleiri spurningar? Já, Elín. Búið að leysa skýjatilfallið og það ekki endast á breytt skýjatilfallið. Það var tæknileg spurning hvernig sé gengið frá skýjum í loftslagslíkönum. Það fer mjög mikið eftir hvaða líkön var að tala. Þau eru af mjög ýmsum gerðum og sömuleyti þarna IPCC notar ákveðið svona lýðræði að þeir taka inn öll líkön en þau eru mjög misgóð. Og ég var ekkert að henda út neinu, ég bara einfaldlega fylgdi þeirra viðbeiningum. En sumar eru sjálfsagt búin að gera þetta vel og önnur ekki. Fleiri spurningar? Nú, þá bara einfaldlega þakka ég ykkur fyrir og afhenda Árna Smára sína aftur mikrofóninn. Ég ætla nú að nota tækifærið til að blanda mér aðeins í þessa umræðu. Spurningin þessi áhrif hvort eru annars staðar. Það er svo furðulegt að jöklar virðast vera að bráðna svipuðum hraðum allan heim. Cirka 1 metr á ári umfram þessu básk. Það er alltaf merkilegt að það skuli gerast. Hvort það er Suður-Ameríka eða hvar sem er. Í sambandi við flóðið sem voru í haust, það má ekki gleyma því að jöklaleysin skiptir rosalega miklu máli fyrir sum þessi vatnsfalla og það var alveg greinlegt í þessu flóðum í haust að þetta var samspil á milli mikillar úrkomu og gríðarlegra leysingar á jökli. Þannig að það skiptir mjög miklu máli í þessu samhengi. Hvað varðar votlendið? Það held ég öllu aukning á gróðri hún mun tempra vatnafar. Ekki bara vatnafar heldur ýmislegt annað sem við rættum, til dæmis öskufall og annað. Þannig að aukinn gróður hann mun virkilega tempra vatnafar, hvort sem það er votlendi eða bara aukinn gróður, sama hvaða tagi. Nú ég vil líka bæta við að því ég fæ miða hérna fram að aldari, við gleymdum að nefna það að auðvitað kallar þessi gríðarlega viðamikla skýrsla á miklu frekari kynningar og hugmyndin hjá okkur er að hafa málstofur þar sem að verður farið miklu ítarlega í þessa kafla. Það er bara eitthvað sem að verður þá á dagskrá á næstu mánuðum og kannski áfram. Þetta efni úreldist ekki mjög auðveldlega, það er nokkuð ljóst. Nú að lokum, áður í slíti þessu, þá vil ég aftur þakka nefndarmönnum og öllum þeim sem koma að þessu. Það er mikið starf sem hér liggur á baki. Þakka ráðherra fyrir hans orð og aðkoma að þessu og ykkur öllum fyrir að koma og hlusta og ég slít þessu hérna. Takk fyrir. Það bara tvistur í einu. Mjög bröst. Það væri eiginlega betra. Já, þú meinar. Það væri eiginlega betra að taka eitthvað smokkurinn hérna. Það er þetta hérna. Já, ég skal bara fara yfir. Það er ekki vitnað með einu stað í kaflana. Þannig að við getum kíkt á það. Það er ekki mikið mál að renna yfir það sjálf þetta vitna hérna. En þú þetta kannski... Ég tala við þig.